Ya visita na ciudad el incoming secretary del Departamento de Agricultura Manny Piñol para manhunta con el mga sembrador del ciudad. Na un entrevista con él del mga media na ciudad, ele ya habla kay dos del mga mandato con él del President-elect Rodrigo Duterte amo para asa descansa con el korupsyon na departamento y para asegura que tiene bastante y affordable comida el país. Uno según del ta considera sila korupsyon na Departamento de Agricultura amo el smuggling de arroz, azúcar y otro pa mga agricultural commodities. I had a briefing today because I'd like to know the extent of smuggling of rice, sugar, and other agricultural commodities passing through the different ports of the city. While this is not part of the mandate of the DA, the information that I gathered will be passed on to agencies involved in curbing smuggling in this part of the country. Ta considera también si Piñol con el proyecto del dam allí na Sibulao que por 18 años ya ta el National Irrigation Administration o NIA, pero hasta ahora hindi pa este ta acaba. Ya gasta ya 87 millones de peso el gobierno nacional para con este proyecto. Look at that Sibulao Dam. 18 años. 87 million. 87 billion. Wala bang tubig na umaagos? Kung di ba naman katarantaduhan yan? We will really have to review each and every irrigation project. Quiere también, según asegura si Duterte, que tiene bastante y affordable comida el país. Mucho según buen plano si Duterte para con el sector de agricultura, especialmente con el mga sembrador y pescador. Por eso ahora pa lang tabulcha ya él na diferentes mga lugar para mira cosa el situación del mga sector de agricultura y para mira también qué manera puede ayudar mejora con di la situación el gobierno. Igual aquí na ciudad de Zamboanga, quiere según sila que ayuda mejora con el producción del arroz na ciudad. A según con Piñol, tiene potencial el ciudad para producir bastante arroz. I have asked Congressman Celso Lobregat to help me come up with an accurate data on the hectares of irrigated farms, the hectares of rain-fed areas, and prospective rice expansion areas. Sapagkat tututukan ko yung rice production in Zamboanga. I understand that kapos ang inyong bigas sa Zamboanga, you're importing from other areas. Ano? So I'd like to look at the potential of Zamboanga to produce enough rice for the consumption of its people. Ta incluye también según na di ila mga plano para ayuda con el mga pescador puede vende con di ila mga produkto na presyo. I-anunsya también si Piñol kay na año 2017 hindi mas ay kolekta irrigation fees el gobierno nacional con el mga sembrador. A según con Piñol, hindi patas para con el mga sembrador si ay kolekta pa kanila irrigation fees el gobierno nacional. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.